Nius long saed blong envaeronmen issues. Theme blong pared blong Erakor Lagun long tede moning, we hemi Yumi Stap Distroem Paradaes, Wanem Nao Bae I Kam Neks, Voes blong ol Marine Life. Hemi putum mein mesej bihaen long pared ya we hemi blong no distroem mo polutum envaeronmen blong Vanuatu. Adel Willie i ripot. Wan pared i bin tekem ples long tede moning, stat long lagun kasem long Fewa Park long daontaon. Taem ol polis oli lidim pared ya mo olgeta studen blong Erakor Skul, ol tija, perens mo olgeta pablik oli joenem pared ya. Pared ya hemi kam olsem wan kampen blong talem se yumi no mas distroem hom blong ol marine life blong yumi, mo blong hemia hemi kam long rialiti, yumi mas kipim solwota blong yumi i klin mo wan sef ples blong ol marine life. Pared ya hemi hapen long tede moning taem ol studen oli maj wetem olgeta bana blong olgeta mo i gat olgeta toktok we oli raetem long bana ya we i kontribiut i go long theme we oli kamap wetem. Pared ya hemi pas kam daon long namba 3 mo namba 2 kasem long taon mo go stret long Fewa Park blong harem olgeta spij blong dei ya. Spesel envoy blong Vanuatu long climate change, MP Ralph Regenvanu, hemi komentem olgeta toktok we i stap long olgeta bana mo semtaem kwestenem hao nao blong solvem wan situesen olsem long ful Vanuatu. Hemi tru tumas wanem yumi luk long ol bana mo ol toktok we i stap long hem. Erakor Lagun hemi saed blong yumi nomo long Port Vila, hemi pat blong yumi long Port Vila. Hemi pat blong hedkwota blong gavman blong Vanuatu long Port Vila. Fulap ol ofises blong gavman blong Vanuatu oli save luk Erakor Lagun tru long windo blong olgeta taem oli stap wok. An sapos yumi no save solvem problem blong polusen blong Erakor Lagun, hao bae yu tokbaot ful Vanuatu we yu no save mekem long dostep blong yu? Long taem ya tu i lukim High Commissioner blong UK long Vanuatu, Her Excellency Nicolette Brent, hemi talem se hemi glad blong lukim wanem we olgeta yangfala ya oli stap mekem taem oli stat blong riplantem olgeta mangrov kasem ol bigfala klinap long solwota. UK hemi sapotem fulwan wok we oli stap mekem. All of you on Erakor Bridge Youth Association, who I've done mangrove planting with. Sometimes everything starts with the youth in the country, and I wanted to be here today to show you that the UK are in full support of you and all you're trying to do. And thank you. And the UK are pleased to be working with Vanuatu on many climate initiatives. I know that Special Envoy has been to the UK recently and had meetings with our Secretary of State on renewable energy and other initiatives where we can help support Vanuatu. So thank you tumas for me being here, and please let me know next time you're doing events on Erakor. I'll be very happy to come along. Thank you. Hemi wan bigfala kampen we oli putumaot wetem mesej i kam long yumi ol pipol blong kipim hom blong ol marine life olsem kontribiusen blong kipim kantri blong yumi i klin mo i sef oltaem. Adel Willie, VBTC News.